M bɔrimi ni ti zaŋ ti naŋgbani na nti niŋ zaɣ yiŋga. M bɔri ti niŋ doo maa alaya. N yɛn niŋ o bini ŋɔ biɛm kai! Paɣ shɛb ŋmanila balinkpɛɣu, o yɛn balimmi n-kpɛya, ka a nɛma ŋmanila jɛbɔbiriya. N dana, di bi wuhi ni a maana, di zuɣu ka a di ni yɛli ni bom paɣ vɔbigu. A ni chaŋ o ma o sani ka o zaɣisi, ka a chaŋ o ma o sani ka o zaɣisi, man ŋuna man bɔra, ba ni yɛli ni bɛ je ma, man man bɛ yɛn na n-je. Chinchin ni shia dimdi ka pɔbisiri nabipuɣiŋga ŋuni n-daa kpe o taba n-chaɣi bɛ peei bɛ taba ka di wum ba. Doo yi laɣim leei mabiligu n-daa nyɛ li, ka yino ti ʒiya ni kunduŋ ni ku yɛn niŋ shɛm gbaagi o diɛmba ni kam o niŋ fa yurilim ka kpe o taba, ka daa dii mali o taba ŋɔ zuɣuri gbiri taba, ka dundɔŋ mɔni biɛɣu yi ku lahi neei, di kuli nyɛla zaɣila yiŋnim lan yaa bala. To lala ka o be ŋuna, di doro bi tibiri kpaŋda. Dum maa mana sa duhi bee ka la bee a sa mi ni mana sa duhi ka di che wula ka a ti end di with Hidaya. A dihi tabili ni a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Maa di zuɣu ka n daŋ bɔhi a o daa dɔni ashibiti ka a ni imo yaa ni hali bɛ ni daa yihi puli maa ni di daa dim o mi. Dadi po jiŋa shɛli ti puhiri ŋɔ ni tum lahi tuma Naawuni ti chɛli taali ti nya ŋɔni hali biɛɣu ni chiyaama. Ka Sista Shekiba ku tuma a ni ti hooi ma, di bi zabi ma n-ti paagi o ni yɛli hali ti ni ti ŋmari n-nya a daa ka a barika ni sheegi n-nya a tooni ni a nyaaŋa. A pirim Hasina zuɣu maa kuma. Di ni nyɛ sokam yɛli saha gba naan chɛ o, dadi a mi ma, abba dadi, abba. Nyama yi bi baŋdila doo ŋɔ ku chɛ ka ti zaŋ niriba ata ka ti niŋ o puuni. Man ni ku bɔri ni o niŋ mistake ŋ-ŋme yi zaɣ yino kam zaaha ka ti laɣim gubu. Hidaya! Hidaya dala boonda. Ninsal saŋgariya. Domin nir yi zu a bini ka lahi pahi a zuɣu ka yi bɔri di shee, wula ka yi yɛn niŋ nya li? Ti sinii la tuɣili m-bala. Ni Sista Shekiba n-kpɛna ti yɛli ba, A bu mi karo, a ni mɛma karo, ni a nyɛla paɣ so ka pa kali. Ka sa kuna ti paag o ni sa, maa sa kuna ti be kichin ni. O ku piligi a bindirigu, a bindirigu ŋmanila ka niŋdi binshɛɣu niŋdi di ni, ka n suspect. Shekiba, a mini Hasina. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli Yinim maa be bela Nasara Production, Tamale bolli bumbɔnniya, paaki kurigi tuui yinim sambani maa, bela Alhaji Jumai be Ataya be, zimsimniya, Alhaji Nuhu Saɣirigu yi Muɣisi niŋ ni ku a mi tooi ka kɔhiri baŋ sinii yi sitɔɣu kam. dindana. Ninsal sangarili 3 and 4. Ninsal sangaliya.